Untuk mengubah ringtone pada Samsung Galaxy S4, silahkan menuju setting. Selanjutnya tap pada My Device, lalu Sound, Ringtone. Anda bisa memilih ringtone yang Anda inginkan, misalnya, lalu tap OK. Untuk menambahkan dari file MP3 yang lainnya, Anda bisa tetap pada Add. Lalu terserah melalui aplikasi apa, tapi saya sarankan menggunakan sound speaker. Anda bisa memilihnya, misalnya ini, tap, lalu tap dan ringtone telah ditambahkan. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat.